Bɛ baabaa ni Naa Gbewaa mini o bihi ni o yaansi ni Naa yabnim maa zaa nangban yini. Ti yuun palli, Naawuni pahi ti yuun bɔŋ, Naawuni pahi ti yuun bɔŋ. N ku tooi tam n kɔŋko yura n-ti a tɔŋ saba ni a nyama. Naa yab tɔŋlana, Naawuni chahi ti dol o chaŋ katiŋa, Naawuni chahi ti dol o chaŋ katiŋa. Ka chɛ ka ti gba zaa zoosim yi bela luɣili kam zaa Naa yab tɔŋ naa insha Allah ka niŋdi kɔrisi. Naawuni chɛ ka o zooi ti, Naawuni chɛ ka o zooi ti. Yuuni ŋɔ chuɣu maa n-ti a di niŋ suhupiɛlli pam ka niŋ nyaɣisim dama a lihi a kana ti lihi n yab Tamale Dakpɛm yiŋ sambani ka ti zaya maa a lihi buɣim maa di ku piligiri la bisimila n-ti naai li alhamdulila a ku lihi fɔŋ ni fɔŋ ni maa sokam kana n-ti taai buɣim maa chaŋ ni bɛ ti labi shɛba labina ka bɛ chɛ ba mɔɣu ni waligu ka bɛ lahi zaŋ kuli ni bɛ yiŋa. N-tiɛha buɣim tuhi maa di nyɛla binshɛɣu din viɛla. Waligu maa a yi chaŋ ti taai li ka a wa shɛm maa ka a ni nyam ka a kaai ka bi chɛ a waligu maa a yi nyam ka a da alaafee ka di labina nɔŋ ma. Yɛn diɛma naa yɛn diɛma naa o mini o nyaaŋa m-bala yɛn diɛma naa m-bala o mini o nyaaŋa kpɛri maa. N-tiɛha yuuni kam laa ka o niŋdi li, Naawuni chaɣ tim ti min o zaa nyɛvil waɣinli ni alaafee. N-tiɛha ti paɣiya pam, ti paɣiya pam. Ti suhirila bipola n-tiɛha ti ni pili li maa, Naawuni di chɛ ka di nyaaŋa ka ti wum ni a dɔɣi ni a kpali yina di puuni. Ti paɣi yɛbda kpɛbu ni o kuhiya ni o kuhi Tamali zaa naŋgban yini. Ni Naawuni chɛ ka buɣim maa ka tiŋ kam ka sokam toli bisimila ti naai ni alhamdulillah ka a dɔɣi ni a kpali kani. Assalamu alaikum. To n tiɛha ti buɣum maa ka ti lihili binshɛŋa nachin pola maa ni kpalim gbubi gbubi buɣum tɔbu ni maa di nyɛla binshaɣu din nyɛ din ka ti kali maa ni domi buɣum tɔbu dali di nyɛla ti kali ni taada ti niɛma ka yɛn yin yina kamani n ma bia ŋɔ ni yɛ shɛm ŋɔ bee n ma bia ŋɔ ni niŋ shɛm ŋɔ n tiɛha Kali maa n bala maa a yɛn kamina ka gbubi a buɣum ŋɔ palli n ti toli a ti labina a bi nya bin gbubi bin ŋmahi nyimsa nima ni tihi bi wula n tiɛha din ka a yɛn zaŋ labina ka bi baŋ ni a to buɣum maa ka zaŋ mo palli maa chaŋ ti bahi din tu ni di bahi luɣu shɛli di zuɣu ti ku mi kali maa shɛm amaa karantɛ nima marafa nima suhi ni kpana ni ŋɔ zaa n tiɛha ti bi mili ti kali maa puuni di zuɣu chɛya ka ti bɔhim ti kali maa ka niŋdili din tu shɛm domi ti ni niŋdili maa saɣim bi yi tinduya n kana ni bi ti di daanfaani ka nyɛ tin sali bee tirili shɛm din gbubi kariti nim maa ba ni kana ti nyɛli la bɛ yɛn lala ka ti sali bee ti kali ni taɣada maa mi waa ka lala n nyɛli di malila din niŋdi shɛm yuuni kam so di zuɣu ti paɣaya pam n tiɛha Naawuni yiko ni Naawuni chɛ ka di yiɣisi ni bisimila because ti pilimi bisimila a chɛ a yiɣisi ni alihamdulila ti paɣaya pam ti na bi wum ka so bee gama Naawuni mirila chɛ ka di niŋ salamu alaikum.